Tuni kho All Saints Day. Mithengte nikho. November date 1 ahi. Keiho houbung Catholic tahsan dungjuiya chu tuni hi All Saints Day ahin, lhan poi ni, lhan suhtheng ni ahin, hijeh chun hiche lhan mun ahin, houbung mipite ho ajao thei thei natoh kakipan tauvin. Natoh hi atohna dia tam thei min hijongle atohna neo neo amun kibang pon. Tua hiche lai katoh u hin ajou lang le mun chom katoh kit diu. Katoh nau ho hi kimanchah nau neo neo hin kap ing katin. Lungset tah in achai chan kakimanchah nau ini vetpi uvo. Hinkoma chu mi kitam tho chu. Ahivanga chapang ngan ngan khanglai, ha? Ai, chini. Dang dangin kala tul ana um masang chun, lhan poi jong, khanglai te nungah gollhang ho lah a ana kipang jin e, mi tam a tam ji. Kala tul hung um a pat in, neh le chah, ahilou le kimanchahna, sum le pai hahphatna, khanglai nungah gollhang tampi gampam a potdoh phat in, lhan poi jong, mi am pon, tu langa hi, upa ti tah louva, atong thei sun chun khosunga um, ngailut nei tah hi kilhan hi kasuhtheng u ahi e. Tuni hi keiho dinga lhan suhtheng nikho, All Saints Day ahin, jing nikho khu le lhan muna hi taona khomna, twitheng thena, lhan muna um ho dinga taona kaman kit diu ahi e. Lungmong mong a in ka suni. Adu du na rok thei o he. Lhan poi ni la hin, lungkham um mong mong ji e. I sopi, i houbung mi, chi masa ho, amaho lhan kisutheng ji hi jeh in. Lunghel jong um ji, thomhao jong um ji. Chujeh a chu, lhan mun suhtheng hi, thase lou dia, lhan mun a um ho ding le, chi masa ho, ana chi masa ho, geldoh jing na dinga, tom ngai tah a, pang thei thei, ngansi tum le hi la, ka pan ji e. Tui don va, tui don va. Chol ta diu te. Last final i bol diu hita hi shooting. Ama kan tong tong uvin tu hin. Amun khat, mun hi kan jou tauvin. Ti kan to chai phat a la mun dang dang a ka hung kit diu ahi in. Ka kho hi kho neocha hi vangin lhan mun ho hi ana kisuh pon hijeh chun. Lhan mun ho hi ni le thum lang a um in hicho jouse chu aban ban a kan shooting diu ahi in. Tua hi chulai ka bol chang la mun dang ka hung kitol phei kit diu ahi in. Hiche hi Pa Stephen Doungam Touthang. Ama lhan song ahi hiche. Hiche lhan song ahile Nu Maria Lhingkhotin Touthang. Bana khu. Hiche hi lhan song hile Late Phaneithem Touthang. Hi Tongkholen lhan song ahi e. Patna ama hi a pao thei lou ana hi. Lhan song tampi hi asong a um tapon, asong hi tuni nikho le hin houbung tahsan dungjuia chu lhan song umlou ho hi a inneite ho angailut a insung mite hon lhan song a um talou ho hi athah phupi thei u ahi. Lhan mun vel lah ho hi anom e, inkhon nom tahtah ana hi e, masanga chu. Avel lah hi eng sese jengin. Hiche Haiphung, lhan mol a Haiphung khat a um in, hiche hi ahi. Chu, khosunga hi mi kikim talou, ahi jeh a hi insung mi jong, lhan mun a jao thei lou jong mi jong le houbung mi in kithokhom a hitia hi bol thei thei kabol u ahi e. Cha. All Saints Day dia. Pate mi pon tho ho, to mi tom ngai ho natong ho ahi ve. Lhan sutheng ho, lhan poi ho. Pa Albert lamkaina dang si hi gollhang tabang hi nalai. Hung vo, hung vo. Chi phei tau te langa hi. Chi langa. Battalion move bol tau tin aban. Chi langa hung kit diu chu. Ngo boy, ngo na. Kon. Chilanga lhan mun khat aum hin, kapu lhan mun ahi lai hi. Chi kapu lhan song. Late Abraham Limkhojang Haokip. Kapu hi. Ama hi, hiche lai inkhon kambeh sunga hi. Ama seh seh hilai lhan mol a kivui kit. Hei ha. Lampi jong. Chila hi ti jong ki. Vo henu, henu. Karei lampi hong hi. Nasa thei behseh na. Cha mania chu hano gollhang hon e. Tuni lim le la mang neo gollhang hon e. Mana apu lhan. Anu neo lhan, lhan sutheng a hon e. Amani bouseh chapang hon e. Tua hi, kitol phei kit diu. Lhan mun ni tabang suhtheng diam nalai. E hai, o mamo. Ha? Lai na, na tampra kitai te. Lhan mun khat, lhan mun ni, lhan mun ni kisutheng in. Tua hi lhan mun chom lang khat kan suhtheng kit diu. Yo, pen. Ya. Sukha ho. Chi hi kei ka naonu Rebecca Hatneikim. Songdoh um lai ana, ana mol len. Chulai lhan, lhan mun lai ka sempeh u hi. Chi hi le, chi lhan song hi hi le Pu T. On Kholhun Haokip. Ama hi Songdo vangkho um lai uva chulai lhanmol a hi ana kivui ahi. Tua hi keiho houbung in asopite a inkote hon, ahoubung mipite hon chulai lhan hi kahung suhtheng peh uve. Pi lhanmol, kapi lhanmun ahi. Lhanmun hi achom cheh, amang chalanga hi changseh a lhanmun. Mun khat na changseh a kivui kit ahi. Adam laiya, chulai mui a hilai mong mong nati kha jeh a. Ama thusei nitna chulai lhanmun ahi, ama hi changseh a lhanmun lai a kikoi ahi. Hung kikhen o. Tuni a pate, lhan poi ho, lhan sutheng ho. Um kham kham umlou jong hui lang hung kidalha hung kam tauve. Hung kap meng e o. One, two, three. One, two, three. Pate la le mi len le mang ni hung jao hi la. Ole, ole. Phate, chan choi ta.